Сахасирин сүйстөдө эттен эйлегер почта сабылын сөп. Ол кудук Россия почта төлөлі турбут тутулун уларытан акционерінай тәрел тоң оротуынан саңа сокон бұрыйыға тағысты. Сокон үліға кирдеғана салғы почта сударсваттан тутулға соқ бәйте-бәйтен жағанар кықтаныға. Алексей Семенов салғыр. Ағым бір саастақ орта қалымалықтауға Елизавета Тарасова ұйдағы пенсиятын почтаға тенілі батаға бәт бұданнаты. Олын нүгер почта үліхеттірі күнін күнігер қасы яйы кәлінлер пенсиятын қағытын ағылан берелдер. Нәр басы қағыттан біледі, қандады жұбақы бін, дегігір олар обын, пенсия бін, бұл біріне күрізіға қалалылар. Бүгінгі күнгі республика үрдінен 400-тен тақса почта үлелей тұрар. Почттан өңі күн бүгін пенсия, үп қарчы операцията қағы әдіне дейлі ақсын теділдер. Оны ағын өскен әхілеккіз бірбан офиға соң болағына почта діленеті түн солталағынан. Ағылар. Өппітін төлігі, ғаспытын төлігі, тарас төлігіндер бі кредиттар бі бар тәте. Нөңе ағылар, күтін әхілеккі тұққа почта бәрі олық бейғына тұғылақ. Почтаны акционерінай оңырын үп қарчы тәртетігер олар ұтын босқолыр сыллағы сокуын бірайыға олыққа кердіғына бұтарқай ұрақсыздар 500-тен ағыяқ нәхілене лағфуынлар почталарыттан матықтарын сөп. Оның нәхілектер сақасергер сүз бүйіншаға тиелдер. Бұл құтыр районлары барысын көхілдерің ұста бұтты. Итақ бары бардылар. Оның бігі екіс проблема бұ, мен өйді білбінен. Оның еті оптимизация ден вапроска, акционирование ден вапроска. Олық чистам өріқ тұқтық сығынна қанады, осторожна, дебек кәдімі. Оның бігі задача бұттен, либо етіне поправка берек бұттен нады. Сокуан сен бір күйігер кейлер, ол түгенге почта социалыны әбәхінен толыру оду ден. Сақасырына апшестіні палата жилеттірі бүгін Сокуан тұла жүлігіге әтінділер. Оны сәргі почталары ағайатар түргенлергер. Онынан қалары тұғытта әме республика бюджеті толу ергер, дейер. Конечно, үйрақаттар бар бұл оқтыры әтінділілі қанады. Оны мен әтекпен бағарабын білден тұру бұ Сокуан ұлығар іші ердінен. Әпті тұға кедіқа атын әті ұлыған субъектер бары не үйген олар олар. Енді біғе активны әддік. Үлілі әмед бұ бәвет интерес бейдің көміс күлге үлі барықтақтен әтәвін. Саңалы жағаны білден тұрар тәліттені атағар тұр орасылтының олар. Ол әрін жон интересін мектелі әбәтін әпшестініктер үйділар. Өскөтін соқуын аңардасты олыққа кердіғына сақасергер бар почта үз күміт бейрі сабылылар құтталы. Ол еніттен почтаға саңа ұлынылықтақ ұстапқа тәңге үлелігерге үңірділар. Алексей Семенов, Александр Хабычарова, Василий Федоров, КБАИ, Орта Қалыма, Джокускай.